ספר שופטים פרק א' מאת לוי סודרי. ויהי אחרי מות יהושע וישאלו בני ישראל באדוני לאמור מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו ויאמר אדוני יהודה יעלה הנה נתתי את הארץ בידו ויאמר יהודה לשמעון אחיו עלה איתי וגורלי ונלחמה בכנעני והלכתי גם אני איתך בגורלך וילך איתו שמעון ויעל יהודה ויתן אדוני את הכנעני והפריזי בידם ויקום בבזק 10,000 איש וימצאו את אדוני בזק בבזק וילחמו בו ויקו את הכנעני ואת הפריזי וינוס אדוני בזק וירדפו אחריו ויוחזו אותו ויקצצו את בהונות ידיו ורגליו ויאמר אדוני בזק 70 מלאכים בהונות ידיהם ורגליהם מקוצצים היו מלקטים תחת שולחני כאשר עשיתי כן שילם לי אלוהים ויביאו ירושלים וימות שם ויאמר